Bosku, hari ini kita akan lanjut mencari mainan. Let's go. Wah, ada banyak mainan bosku. Ada helikopter, ada Lamborghini, ada mobil tangki, beko juga bosku. Wah, ayo bosku, langsung kita masukkan ke dalam mobil ya bosku. Oke, sekarang kita akan langsung jalan ke depan untuk mencari lagi. Ayo. Wah, ini ada lagi bosku. Ada banyak mainan kecil bosku. Ada mobil balap juga, ada mobil off-road, ada Honda Cross. Wah, ini ada banyak mobil kecil-kecil ya bosku. Ayo bosku, langsung kita masukkan ke dalam mobil. Kita bersihkan semua yang ada di sini. Let's go. Ayo kita susun dengan rapi agar semua mainan ini bisa muat di dalam mobil.
Untuk semua mainan yang kita temukan sudah kita masukkan ke dalam mobil tronton besar ya bosku. Dan sekarang ayo langsung jalan ke depan untuk menyimpan semua mainan yang kita dapatkan di sore hari ini. Nah, untuk video hari ini cukup sekian dulu ya bosku. Dan untuk teman-teman baru jangan lupa untuk like, share, dan subscribe channel ini. Komen sebanyak-banyaknya agar teman-teman bisa mendapatkan notifikasi update video terbaru dari channelnya kami. Dadah.